Swrang salo phung aisiri kirima singsa lahar patimung patiwi thangkha, kisani bagwi thwinani katikha malkhung bisingo tongnai passenger rok. O patimungni koktwma kasakha Birendra Nagar laiwi lahar kotor ganao. Swrang salo phungni dam 1:45 hai tamma jora Sabrumni Agartala o thanai bus malkhung lahar patimung patiwi thangkha. Bus malkhungni number wngkha TR081231. Yagulo koktwma manwi thangsugwikha Satri Bazar hor bwtharnai Brindiyaro. Sawi mankha, bus malkhungo tongnai passenger rok kisani bagwi kotor deramungni yakni yakakha, kebo kotor deramung derabailiya hwnwi. Dera, dera. কিতা হয়েছিল আজকে বিচ্চনটা? আজকে 10:55 নাগাদ আমাদের উপরে বিচ্চন্ড পিএস থেকে একটা ফোন আসে, একটা বাস অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বিচ্চন্ড বাজার হরাইয়া একটু গেলে। জাতীয় সড়কের পাশে একটা বাস দুর্ঘটনা কবল করে। এতে কোনো লোক আহত হয়নি। আমরা গিয়ে বাসটা পড়ে আছে দেখছি। কোথা থেকে আসছিল বাসটা? বাসটা শ্রীনগর থেকে আগরতলা যাচ্ছিল। তো, মানে কেউ নেই বাসের মধ্যে? বাসের মধ্যে প্যাসেঞ্জার ছিল, ও যেমন ওরা কিছু হয়নি। আহত হয়নি। Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।